Wapen Kabalen. Barangay mo Sepan at Kekang Liguran, imbarangay nalingkutan, karin ka nilipatan. Ika'y naging presidente, laringgang kapitan, 33 barangay, ilaring Kekang tigling kurang. Kami po at matula kaming ipabalo kaya kayo na pauli na po ng suportahan na rin kaya katamong kaluguran na mayor, vice mayor, ang pupurin kaya katamong sangguniang bayan. Dakal tamo, metong tamo po ka rin munisipyong dakal atanggap agricultural machineries malibat keng pilme. Dinapin na po rin at yung arakan tamo. Ano po pabustan yung sabihan ko na po kayo nung minuretang associations ameni ko akarete. Muna po, 1 unit 4-wheel drive tractor, yung pong recipients na po nini, yung pong San Jose Mabangkuang Farmers Association, apani mo na pong Mr. Remilio Itban. Susunod po ang Dampe, Panay, and Sugarcane Producers Cooperative, apanimunan ng Rodolfo Medina, may kuwaya pong 1 unit rice mill. Konuya po ini po, Pabanlag Farmers Association, apanimunan ng Ferdinand Nisa, 1 unit riding type rice transplanter ya po, yapin po kening Arab. Roquenians Farmers Association, ang panimunan ng Janet Shason, Combined Harvester ya po. On the way ya pa po kanuling may traffic ya pindalan. St. Anthony Abiabe Farmers Association na kuning bodega, ang panimunan ng Carlos Manuel, adwala po unit sa hand tractor, ito po nga tubanda ka rin. Santa Monica Farmers Association, panimunan na pong Pedro S. Reyes, may kuwaya naman pong 1 unit riding type. O ito po, transplanter po yapining keng gulot. So matulakan niyo pong kabalo kaya kayo, na itamo keti Florida Blanca, manikuata mo pong makanyan. At sabi dapin po, tuloy-tuloy na lang pong pamira kaya katamo. At yung pa pong daratang kanyan, traktora po, karang association sa mo. Ang kanya pong yan, ipasalamat kami pong dakal, kaya katamong kaluguran ng Mayor Darwin R. Madalansan, hindi katamong Vice Mayor Michael Lugtugalang, ang po rin kaya katamong Sangguniang Bayan, ken todo suportara po ken Department of Agriculture, uling lumyan po kareta, po maging posible inanggang daratang agrasya kaya katamong. Uy, tamong po, dakala salamat po kaya katamong.